ke Sepang. I go to Sepang. See you. Halo, Sepang. Yes, nice. Hello, salam retro. My name I'm from Mumbai. नमस्ते, मैं मुंबई से आया हूँ. सलाम retro. Halo friends, kita lagi ke Sepang Malaysia untuk MotoGP. Salto, salam retro buat kawan-kawan semuanya. Thank you. Salam dari Uwan. Salam Uwan. Uwan Adventure. Pekan baru. Salam dari Extreme Rohul. Bandung. Extreme Rohul. From Bandung. Pekan baru. Pekan baru. Yang benar? Extreme Rohul. Salam Sokoloyo. Wait. Yes. Saya suka Indonesia. Oh, thank you. Saya suka KRR. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Thank you, brother. Apa? Your Truly. name? Truly. Truly. Yeah. From the Australia. Gold Coast. Ducati Jack Miller. Ducati, Jack Miller. Mantap. Woo, With Rossi. number one. Rossi. I like Dovi. Dobby. Yes. Yeah, Dobby. 04. Dovi and Rossi. And Rossi. My favorite rider. Yeah, classic.